Mit der Oma in der Kirch. Die Oma fragt die kleine Margaret, ob sie mit ihr in die Kirchen geht. Des Dirndl sagt: „Ja, mag ich gern, des kann vielleicht ganz lustig werden.“ Die Margaret kniet ganz brav im Stuhl, für sie is des heit alles ganz neu. Sie schaut genau, was alles passiert und was der Pfarrer alles aufführt. Daheim sagt sie: „Es war interessant, hab gut beobachtet den Ministrant, der hat an Rauch gemacht wie net gscheit, des Fassel gschlenkt die ganze Zeit.“ Dann sin s' mit'm Klingelbeidel kemma, do derf ma sich nix außernemma. Und gsunge haben s', war echt schee. Es hat mir gfallen, des Kirchengeh. Der Schluss, sagt sie, der hat mir taugt. Da hab ich ganz verwundert gschaugt. Der Pfarrer, sagt sie ganz verschmitzt, hat uns mit'm Klobemstel ugspritzt.